Wuov deix nangh nzung mingh diux mbiauz dangh. Wuov nangh nzung ih nzengc, biaux sieqv lorqc. Biaux sieqv lorqc, biaux sieqv lorqc. Duqv diuh nzueic. Mingh diux mbiauz. Aengx mingh diux yietc nzunc orqc. Dongh wuov ndaangc laangz wuov ndaangc caqv wuonh, caqv wuonh wuov ndaangc nor domh wuom gorngv orqc. Ih hnoi naaic mingh diux diux mv duqv. Weic nyei hnoi maaih deix i dauh gu'nguaaz orqc, yiem wuov yangh jauv dongz mbiauz mv gaengh nyanc. Hitv nor yie mingh ndoqc dauh mingh diux gau, se gorngv ndoqc dauh diux mv duqv nor se zien mv maaih mbenc fatv aqv, zoux biauv buix jorn aqv. Faaux jiex kouv haic oc. Aa yaac faaux taux mv jiex qiex jauv aqv. Ih hnoi naaiv nziex mangc, beiv duqv haih mv haih duqv mbiungc nor. Mangc wuov ngaaic lungh oc, wuov ngaaic lungh mingh hmuangv hmuangx nor, jiv jiv nor, maaih mouc nyei. Bun mienh muoz-doic hiuv, ih hnoi mingh diux mbiauz maiv maaih diux duqv. Naaiv taux huaav maengx cingx zorqv ninh mbuo nyei mbiauz daaih, yie mbuo heuc mbiauz ga'sie dunx naaiv. Zorqv duqv biei dauh, biei dauh orqc, biei dauh mbiauz ga'sie dunx nor maaih dauh, nor maaih buo dauh. Hitv naaiv yie zorqv daaih zaangh norm mbuoqc dorh mingh an mbaengx zuqc uix. Nor naaiv yie mv an aqv. Mienh muoz-doic, nor naaiv an ziex, nyei hnoi naaic yie zorqv deix an liuz bieqc mingh. Yie daaih mangc nor maaih dauh daic jienv nor naaiv, njangx lorh naaic, baeqc baeqc naaic. O, maaih dauh daic mi'aqv. Maaih deix mv bei mv hiuv, mv buatc cuotv, mv hiuv, nziex daic mi'aqv, mv hiuv. Nor naaiv se mv an aqv, an jienv ninh haih daic nyei. Naaiv wuom maiv nzengc nor. Muoz-doic, hitv nor naaiv yie an bieqc nor gu'nyuoz naaiv, nor mbaengx zuqc dorn naaiv. Weic an nau naaiv cingx mv maaih haaix nyungc daaih kuaaiv zuqc. Nor naaiv wuom mv maaih mienh hotv, mv maaih mienh nyanc orqc. Bieqc nor. Bieqc nor loh. Mangc gaax mbiauz cuotv cuotv lorqc. Cuotv dauh mi'aqv loh. Cuotv i dauh buo i dauh. Cuotv liuz mi'aqv loh, bieqc mi'aqv loh. Bieqc gu'nyuoz mi'aqv. Hitv nor mbuoqc mv maaih mbiauz nzuonx. Mienh muoz-doic dongh nzoih nongx, ninh hnoi lauh haic yie mingh wuov huaav maengx wuov ndaangc laangz oc. Caux wuonh, caux wuonh, yie mbuo heuc caux wuonh, diux mbiauz nor, mv maaih diux duqv. Yie muoz wiev nangh nzung, yie wiev duqv nangh nzung camv daaih yie dorh jienv mingh diux nor, yietc dauh diux mv duqv. Haiz maaih deix mienh gorngv se mbiauz maiv nyanc nangh nzung, mv baac maaih dauh mienh mingh taux nor, maaih dauh mienh yaac mingh diux mbiauz nor, wuov dauh mienh ninh dorh mbiauz nyanc nyei ga'naaiv. Maaih deix mienh se heuc mbiauz ndie oc, mbiauz ndie, mbiauz nyanc nyei ndie fai mv hiuv. Wuov nyungc ga'naaiv ninh janx zoux daaih bun mbiauz nyanc nyei se mienh mingh maaiz daaih dorh daaih diux mbiauz nyei fai bun mbiauz nyanc yaac benx. Mv baac wuov dauh mienh mingh diux nor ninh yaac diux mv duqv. Ninh gorngv naaic se mv maaih mbiauz. Ninh gorngv se mv maaih mbiauz. Gu'nyuoz se maaih dauh baav mbiauz dorn ndongc naaiv buoz-nduqv hlo hnangv. Yie dorh nangh nzung mingh diux nor yaac diux mv duqv. Wuov dauh mienh yaac diux mv duqv. Yie mbuo kaaix mingh, yaac kaaix nzuonx, nzuonx. Ninh gorngv se naaic mv maaih mbiauz nor, weic mbiauz mv nyanc. Mbiauz se mv buatc maaih hlo nyei, maaih faix nyei hnangv, mv buatc maaih mbiauz ziouc mv buatc nyanc. Yie mingh nzuonx daaih nor, yie mingh huaav nzuonx daaih, Da'nyeic hnoi, da'nyeic hnoi yie ziouc maaih dorngx mun, m'nqorngv nyei m'nqorngv mun, yaac si nyei yaac si mun. Taux ih hnoi naaiv qaqv yaac mv nangc maaih oc. Mun nor yaac sing mbai liuz mbuo yangh jauv nor mbuo m'nqorngv mbuo haaix mbuo mv gaengh hnamv nor deix, hnamv nor deix, hnamv nor deix. M'nqorngv ninh mun, ninh muangx jienv m'nqorngv hningv caux mun oc. Hnangv ih hnoi naaiv zoux duqv m'nqorngv, a'hnoi longx deix, ih hnoi aengx longx camv deix aqv. Dongh da'yietv hnoi, o, mun gau, hnaangx nyanc mv duqv nyei, nyanc mv duqv hnaangx nyei. Ih hnoi naaiv nyanc, ih hnoi naaiv nyanc yie yaac nyanc mv duqv camv. A'jang naaic hopv deix torng oc, hopv torng, hopv yietc nzormc torng, yietc nzormc torng. Hnaangx yie nyanc diqv dien hnangv, nyanc mv duqv camv weic mv maaih hnyouv nyanc, nyanc mv duqv. Hitv nor yie naaiv dorh norm baengh naaiv, naaiv yie dorh daaih zaangh jotv nyei. Yie mingh zorqv jotv, ninh wuov qaqv maaih, wuov qaqv maaih maeqc ndeic oc, zorqv jotv oc, jauv-hlen, mingh jauv-hlen maeqc ndeic zorqv jotv. Ov, buatc norm jotv, dorh norm jotv ndaangc oc. A'hnoi caux nyei hnoi nor, diuh deix mbiungc nyei. Hnangv ih hnoi naaiv, mangc naaiv, longc ninh cuotv nyutc nyei oc. Naaiv ih ndorm nziex maaih, ih ndorm duih mbiungc nyei, ih ndorm duih mbiungc faix nyei, duih mbiungc faix nor. Hitv nor, hitv nor naaiv se 12 dingv zong aqv. Se cuotv nyutc nyei oc, maaih nyutc nyei. Daaih lorz jieqv nor, naaiv jotv se ninh baa jienv naaiv ga'maeqc normh oc, fai baa jienv naaiv miev nyei normh fai ninh baa jienv naaiv mbaengx zorng, weic ninh cuotv daaih nzaaux nyuic oc. Ninh haiz jorngv nor ninh cuotv daaih bung nyuic pui nor. Taux naaiv mbuo daaih naaiv ganh nziex da'yietv se ganh nziex naang oc. O, yie daaih naaiv, daaih naaiv maeqc ndeic naaiv jauv sau ganh nziex se naang oc. Taux nau faaux taux nau naaiv, yie buatc maaih norm domh jotv naaiv hlo nyei. Nor naaiv, naaiv haaix nyungc jotv nor? Naaiv yie mangc oc. Se gorngv mbuo gorngv jiex nyeic, yie mbuo gorngv yie mbuo deic-bung mienh heuc jiex nyeic oc, se maaih deix hnangv nyei. Weic jiex nyeic se ninh yaac hlo hnangv nor deix. Se gorngv mangc jiex buoz-juangv nor se ninh yaac hnangv jiex buoz-juangv nyei. Mv bei duqv jiex nyeic fai jiex buoz-juangv oc. O, naaiv jiex hlo aac, norqc nyanc mv duqv, norqc nyanc mv njiec jaang nor mbuo mv zorqv aqv, yie mv zorqv aqv. O, muoz-doic, zorqv jotv nor, nyungc haic o, yuoqv haic o. Nyungc naaiv, nyungc haic zorqv. Naaiv yie daaih gorx nor, daaih gorx muov duqv diuh naaiv ndie oc, baeng duqv diuh ndie naaiv. Naaiv, yie buatc yiem jienv jauv mbu'ndongx oc, yie mangc buatc ninh nyei norm hnangv nor, hnangv nqaang oc, hnangv nqaang nyei norm nor, maaih deix biei-biei nor. Maaih deix biei-biei nor naaiv, muoz-doic mbuo mangc buatc mv buatc oc, mangc gau. Naaiv, maaih deix biei faix faix fiev naaic, maaih deix biei faix faix oc. Naaiv nyungc ndoih, nyungc ndoih naaiv, nyungc ndie naaiv, maaih norm ndoih naaiv. Naaiv mv bei zoux haaix nyungc ndie yie mv hiuv. Zinh ndaangc yie daaih hiuv se yie mbuo naaiv deic-bung se muov dorh mingh maaic bun wuov jiex Janx-Kaeqv orqc, Zung Guoqv. Hiuv naaiv mv buatc mienh muotv aqv. Gorngv yie nau hiuv dangh kuonx buatc maaih norm gaeng naaiv. O, cuotv nyungc gaeng aqv muoz-doic oc. Se gorngv nyungc ga'naaiv naaiv mbuo aengx haiz yuov, mbuo yaac haiz kouv, mbuo yaac haiz yuov se. O, liuh ninh nor. O, yuov haic. Nzuonx, mv zorqv jotv aqv. Nzuonx. Naaiv mbuo, naaiv yie naaiv daaih naaiv yaac haiz yuov nor. Se gorngv mbuo yie oc, hnangv mbuo gorngv yuih mv benx nor se zuqc a'jang nyungc gaeng daanh oc, a'jang nyungc gaeng daanh mun nyei. Ih hnoi naaic, dongh wuov lorz maaih bung maaih yietc lauz norqc Yie mbuo heuc norqc m'zing ben orqc, norqc m'zing ben, norqc m'zing ben. Yie mingh zouv duqv yietc norm norqc dorn daaih. Yie mbuo heuc uix norqc, maaih deix mienh muoz-doic se heuc yongz norqc. Yie zouv duqv yietc norm norqc dorn daaih yongz nor. Mv maaih, weic ninh mv haih morngx za'baengx orqc, mv haih morngx za'baengx nyanc ga'naaiv nyanc gaeng orqc. Se yie aengx dorh mingh an jienv ninh nyei lauz. Dorh mingh an jienv ninh nyei lauz nor, yie gorngv se nziex zuov biaa hnoi jiex mingh ndaangc yie ndaangc aengx mingh mangc mingh zorqv, zorqv nzuonx daaih uix, zorqv nzuonx daaih yongz. Ih hnoi naaiv nqaeqv duqv juqv hnoi mienh muoz, nqaeqv duqv juqv hnoi. Ih hnoi yie mv torngx, mv hiv orqc. Ih zanc orqc mv hiv, yie mingh mangc, yie mingh mangc gaax. Se gorngv cuotv deix biei nor yie ziouc zorqv daaih uix aqv, zorqv daaih yongz aqv. Yie mbuo deic-bung se gorngv yongz nyei waac, yongz joux waac nor yie mbuo deic-bung mienh mv gorngv orqc. Hnangv mbuo gorngv, yie mbuo deic-bung mienh gorngv yongz naaic se hnangv mienh yongz gu'nguaaz cingx gorngv joux waac, yongz gu'nguaaz cingx gorngv yongz, yongz gu'nguaaz cingx gorngv yongz. Se gorngv mbuo gorngv yongz norqc naaic se yie mbuo mienh se gorngv, yie mbuo deic-bung mienh se gorngv uix norqc, uix norqc. Orqc, nor mienh muoz-doic ganh bieqc hnyouv. Ninh gorngv camv deix yaac mv maaih haaix nyungc gorngv orqc. Yie buatc cuotv biei daaih loh. Naaiv, cuotv deix biei daaih loh. Baeqc baeqc jiex jiev nor. Cuotv biei daaih. Zorqv mingh aqv, zorqv yietc norm mi'aqv. Maaih biaa norm. Biei nor naaiv. Yie zorqv yietc norm mi'aqv orqc. Naaiv, mangc naaiv, mienh muoz. Mangc gaax orqc. Naaiv, yie daav jienv naaiv lui-mbuoqc zorqv zeiv biu jienv naaiv. Nzuonx loh. Norqc yie wuov ndau siouc dangh. Norqc mv gaanv daaih nor orqc. Zorqv duqv norqc nzuonx taux biauv. Zorqv norqc cuotv, daav jienv lui-mbuoqc nyei. Koi mangc orqc. Hitv nor yie zaangh norm kov naaiv, norm kov naaiv. Biu jienv naaiv. Mv nangc buatc zoux gong yietc jieqv buoz nor, ziux ziux mv zuqc. Naaiv aengx maaih biaa hnoi, aengx maaih biaa hnoi se ndaix duqv. Aengx maaih biaa hnoi se ninh cuotv aqv, cuotv lauz aqv. Aengx maaih biaa hnoi se ninh cuotv lauz loh. Haiv yuoqv muoz-doic, norm fangx nangh taux nau hnangv. Se gorngv maaih haaix dauh mienh muoz-doic daaih taux buatc yie norm fangx nangh orqc, guangc jienv ziangh hoc daaih mangc. Laengz zingh oc, laengz zingh camv oc.